Kita akan bikin obat batuk ya. Ini dari lemon sama air hangat. Sebelumnya kita masukkan dulu air hangatnya ya. Tuh air hangat. Setelah itu kita potong melonnya, lemon. Mohon maaf ya, salah sebut ya. Jadi ini kita letakkan saja begini. Tuh. Nunggu dingin, nanti setelah dingin baru kita minum. Kita nggak usah tambah apapun, jadi murni dari jeruk lemon ini ya. Boleh dicoba. Ini saya batuk udah berhari-hari, berbagai macam obat, dan ini ada yang nyaranin. Jadi kita coba ya keberhasilannya.